Bon, e perak arri ho peus gwraet gwelloc'h deomp al len pa n'eus den da zont da welet ac'hanomp? Abalamour ha ma c'hoant ober plijadur dit, ha pa 'moa ket brikoliñ da drouc'hañ. An arc'h en gav ganen e vez an amzer. Ya, met sed perak er soñj bennak az peus, me zo sur. Ya, gwelet 'm eus e Chani an Tial e bourk en deiz-mañ. Chani an Tial, petra da donet ar fri bras-se da vet amañ? Ah, ben ar fri bras-se zo aet da chom da bourk hag eo eürus bremañ. N'eo ket abalamour emañ e bourk da chom eo gwelloc'h eget ar re all, hañ. Ah, diskuzet en oa din e oa e bourk un ti da werzhañ Pas re vras, hep skalieroù, eas da dommañ hag ur jardin vihan en-dro dezhañ. Hep skalieroù, an dra-se dija a zo interesant a-walc'h pa hon deus poan en hon divesker. Met penaos e kasin va lapined, va yer ha va vi-moc'h Tintin? Ne vo ket a-barzh da lojañ anezho. Ha neuze degasit anezhe tout ar c'hwezh fall hag e vo klevet da c'hilhog e kanañ diouzh ar mintin. N'eo ket gwashoc'h klevet ar c'hilhog diouzh ar mintin eget an eur eget an añjeluz e siniñ pe an eur o siniñ diouzh ar mintin. Hañ. Ah, neuze e vije gouezet pa soñjfe an anaon e vije manket unan bennak e barrez hag e vije aes din da mont d'an interamant ha goude-se gwelet va gamaradezed. Ya, ha da baseal da zerver da gontañ kaochoù en ur voutañ en ur evañ banne kafe. Ha goude ne gouze ket en noz. Te sur gant ar gachidoù somnifère e rez demeroc'het. Ma kaftit mener an seurt ebet. Ha va lapined, ha va yer, ha va vi-mor. Ha mont da sikour ar mab da c'hourzhaout pe da visanteil, Me a gav din e labouran a-walc'h hañ. Ya, prezet ar re yaouank nompas kontañ re war ar re gozh ken ivez. Kar fallaat ha kozhaat a reomp. Met prest ne gallomp ober seurt ebet? Ma neuze e peus nemet mont da lakaat an daou anv da vont e ti ar re gozh a-daol-eo. Ti ar re gozh? Oh va salver! Ha neuze petra reomp d'an ti-mañ? Feiz reiñ anezhañ da vugale evel-just. Oh Louis, ha ma sachomp da brenañ an ti bihan da bourk da echuiñ hom amzer? Ya, Mari, ajout vat az peus. Deomp deus tu da gaout an noter, d'ober afer. Ha neuze e vijent tostoc'h d'an ostaleri da bakañ er banne bennak. Kar amañ eo serr an traoù ganez. Ha goude-se e voc'h pedet tout da zont an dinevez da fest ha pimoc'h Tintin. Ha da dañva ar silsi, ha pate hag ar stripoù. Ha da evañ banne en ti nevez e bourk.